C'est quoi ce feu rouge de salopard? Je suis choqué. 2 minutes 40 à attendre au feu rouge, c'est pas légal. Et ce que je suis en train d'halluciner. Je me rapproche du conducteur que je cherche du regard pour discuter du merdier qu'on est en train de vivre. Mais c'est comme s'il ne me voyait pas. Il doit être plongé dans un genjutsu surpuissant à la Tsukuyomi. Je dois faire un choix rapidement. Être un esclave d'une société ratée, ou un homme libre qui n'hésite pas à vivre selon ses principes. Dans un dernier moment de réflexion, je m'élance. Sans remords et conscient de la transgression dont je fais preuve. 12 000 € la bécane. Et tu crois que je vais respecter le feu ?